Yaipure hujik ngasi malaipum palcha kumsing lising ohumga samri kungani toy awagi tawan thagi homni panba koromit yai paraba jumja kaisa dana matam yul asida yangna kalaipa ki lam asigi maming thon kiwa lamit tumik ki matangda awagi matang sum lautorokpa khangalakpagi makha satharak poina hoji ngasi lautok kadoriba lam asigi mamingje sengmai karam tawna sengmai asi kamai tawna sengmai thon kibagi haibagi matangje ai haijarage asi akoigi masi akoi imphal dagi kilometer trampal lum chalaga laiba adugumba hariba sengmai asi ana masi yakoigi masajida khundalai tarmiba ji maharabam na chingba chandam jumlembam na chingba angom laisangbam hariba singasina khundalai taraga lermi masigi khundalai tarakbagi wari wakhong aduna kona amuk haijarake ana saida yakoigi masi hariba sengmai asi kamdongno kaukibagi haibasi masi ngasidagi sei saniga maudraga mangagi sawaida sani maudraga sei saniga maudraga gi sawaida solisibu satret kunga mapan malaipum palsa kumsing lising homga sama kuntiret ki matamda mayangi bengon gi slot lamdagi lakpa dugumlaba akogi solom chagidraba mayang masa sanidas gosai haina khanglaba maram damda leiba yadabadagi tanthokpa aduguma sandar gosaya sina inthem pamai ba ma ki masanupa inthem pamai ba basiga gabriwa sana su khangna ba masiga loktu nariaga awagi mayangi lanin laison lisat patham na singba awagi hujing matamgi gaura dharma kana hainarije gaura di hindu haibani hindu di mayang haibani ana seda mayangi lisat pathap singasi santongdabagi haurakpa nongsulumdagi laring chandokpa lakpa sanidas gosaina ningthem pamai babu ningtamna them khiduna leijaramba puya mai thaduna mangan khraga inong nongna lining amadi lan lisat loduna gauro liningi mayang liningi laison chatpa mi singbu asing bani haijanba aruga mayang lining chataba singmana amang bani haina longnari ko haiba matamadu daunaba ana matamadu sengmai gi ipa ipo singbu su nakhoi su asengba lining asi haibadi mayang lining laison gauro dharma asi lauraga sengdok pirage law haidana masi jathangji torpa masajida sana jathang tawtharakpada sengmai gi akoigi ipa ipo singasina aikoidi ipa ipo hangtaktagi sengduna laglaba sengduna ta leiraba aikoibu kari amuk sengdok pigidawribano aikoi amu hanna sengdokpa tawjaroi haiduna mai haiduna lewi haibagidabak sengmai kaukibani sinigo akoidi amuk chana sengdok charroi haibaji ma akoigi bolje ana sengdokpa akona amagi akona sengmai kaurije akoigi sengmai haibaneba sek haibanate sengmai sengadi sengdokpa mayadi sengmai gi pai pusingjina mai haidana lewba akoidi ngamjaroi mai haidana chengi baitar mamai ji laigiba maduniko mardagi sengmai haibadagi lon thaidaraktana hausi sengmai ana hainarije sengmai harije siniko aduna sengmadi sengmai habanate sengmai sam jenab ngawlon sum seng mit atap imai sengmai siniko dande sa ekara anungsar seng ma akar iresai mai sengmai siniko sumaina sengmai haibadagi sengmai haibna ngoi lon de thaidagi sumai tokdana akoigi kanaipa ki lamasi gi lamit tumiki matang asi kamdongna maming thon gi begi haibasi andana masi sengmai gi matang da sumna sengmai thon gi anu senda sengmai de riba akoigi ipa ipu singji aduna gi matamda mayang laning lason gaur dharma haibadi mayang laring lason gauradi hindu haibani
hindu haibadi mayang haibani ana soida mayang haibadi daima yangmagi chadanang da haibani siniko ana soida agogi hariba ibai pusing aduna agogi akoidi ngamjaroi nu sugumba larin lachun aranba si chatpo ngamjaroi haidara mai haidana chin gi mamai leraga chin gi ba sengtok ki haibadana sandago sana sengtok ki haidana mamai leraga chin gi haidana seng mai haibadigi seng mai haina koki siniko ana soida akoigi lamdamgi koloi million ji sumna asumna mamin tholamba singasi akoigi ujing matamgi akoigi sadago saijingna sandomba aranba mayangi maming mayam jing thonjali jingji aina matang sum hajarakani ana jai kandom ko kibagi haibasi semai ko griji sei chani ki moldra manga sure jai pare